mana duitnya? Dari mana duitnya? Saya butuh duit 1 triliun. Hari yang mantap. Skrip TTS obat ayam ngorok alami. Berikut obat alami yang ampuh untuk ayam ngorok. Pertama, jahe. Geprek jahe sebesar ibu jari, rebus lalu kasih 1-2 sendok makan ke air minum ayam. Kedua, bawang putih. Geprek 1 siung dan campurkan sedikit saja ke air minum. Ketiga, kunyit. Tumbuk sedikit kunyit lalu campur ke pakan atau air minum ayam. Keempat, daun sirih. Rebus 2 lembar daun sirih, dinginkan, lalu kasih 1-2 sendok makan. Terakhir, madu dan jeruk nipis. Campurkan 1 sendok teh madu dengan beberapa tetes jeruk nipis dan berikan langsung ke mulut ayam.